Awˬ laꞈ g'awˇ leh yehˬ k'a awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma teˇ g'aˇ tiˉ g'a cawˬ ve awˬ lawn. G'uiˬsha lehˬ mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ lo Eˍdenˍ tehꞈ k'oˆ ve hko lo teˇ maˬ htaꞈ te hpanˍ leh, yawˇ te hpanˍ taˍ ve chaw yaˇ Aˍdanˍ htaꞈ oˇ kaˬ lo chehˇ tcuh ve yoˬ. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ Jawˇmawˇ G'uiˬsha k'oˆ ve, Chaw yaˇ lehˬ yawˇ teˇ g'aˇ ceh tiˉ chehˇ ve maˇ daꞈ. Ngaˬ yawˇ htaꞈ keunˍ daꞈ ve awˬ chawˇ teˇ g'aˇ ca piˇ shaˍ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Jawˇmawˇ G'uiˬsha lehˬ chaw yaˇ Aˍdanˍ htaꞈ zuhꞈ muiˉ k'a piˇ leh, yawˇ zuhꞈ muiˉ k'a chehˇ htaˇ, yawˇ ve nyi kuˇ teˇ maˬ htaꞈ awˉ yuˬ leh, oˇ kaˬ lo awˬ shaˍ k'awꞈ biˇ la piˇ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ nyi kuˇ oˇ ve htaꞈ yuˬ leh, yaˇ miˇ teˇ g'aˇ htaꞈ te hpanˍ ve yoˬ. Peuˬ leh, yaˇ miˇ chi ve htaꞈ hawˉ hk'aˆ geh lo shiˍ laˬ ve yoˬ. Oˇ htaˇ Aˍdanˍ k'oˆ ve, Chi lehˬ ngaˬ ve awˬ muꞈ ku teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ve awˬ muꞈ ku, ngaˬ ve awˬ shaˍ awˬ hk'aw lo ve awˬ shaˍ, chi ve htaꞈ yaˇ miˇ tehꞈ g'a kuˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chi ve htaꞈ hawˉ hk'aˆ awˬ hk'aw lo yuˬ tawˆ leh te taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, hawˉ hk'aˆ lehˬ yawˇ ve awˬ pa awˬ e htaꞈ hpaˆ daꞈ taˉ leh, yawˇ ve awˬ miˇ ma htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ hk'aw lo, yawˇ huiˉ maˬ teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi htaˇ, henˇ yuˬ tuˬ laiˉ ceuˬ g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ awˬ hkuiˉ puiˍ ve yehˬ k'a teh shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha k'oˆ ve, Chaw yaˇ lehˬ yawˇ teˇ g'aˇ ceh tiˉ chehˇ ve maˇ daꞈ. Ngaˬ yawˇ htaꞈ keunˍ daꞈ ve awˬ chawˇ teˇ g'aˇ ca piˇ shaˍ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Tawˇ chi teˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui nyi htaˇ, hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ teˇ geh chehˇ leh yehˬ k'a hpehꞈ tuˬ yawˇ teh taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw G'uiˬsha yehˬ k'a cawˬ la tcuh ve le? Yehˬ k'a teh ve dawˇ law kuiˬ aˬ htoꞈ ma le? G'uiˬsha yawˇ dawˇ law ve lehˬ, awˬ hpawˇ awˬ miˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ g'aˇ va daꞈ leh ga daꞈ tuˬ, awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ maˇ maˇ cawˬ la leh, miˬguiˬ hk'oˆ lo biˇ la tuˬ awˬ pon yehˬ k'a htaꞈ yawˇ teh taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, chaw yaˇ hui yehˬ k'a ca leh awˬ hpawˇ awˬ miˇ heuˆ daꞈ ve lehˬ, venˇbaˆ te ve maˇ heˆ. Chi hk'e te tuˬ G'uiˬsha a loˍ cawˇ leh yawˇ teh taˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ hui dawˇ-a nyi. Miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo hawˉ hk'aˆ ceh tiˉ cawˬ ve k'o, hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ hehˉ le? Maˇ heˆ leh, yaˇ miˇ ceh tiˉ cawˬ ve k'o, hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ hehˉ le? Pyawˬ jaˇ leh chehˇ sha jaˇ tuˬ yoˬ hehˉ laˇ? Maˇ pyawˬ taˍ, maˇ daꞈ taˍ, chehˇ maˇ sha taˍ. Chi htaꞈ pa taw G'uiˬsha k'oˆ ve, Chaw yaˇ lehˬ yawˇ teˇ g'aˇ ceh tiˉ chehˇ ve maˇ daꞈ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ teˇ geh chehˇ htaˇ hehꞈ, daꞈ ve tehꞈ G'uiˬsha shiˍ ve pa taw, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ yawˇ chi hk'e te hpanˍ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, awˬ hpawˇ leh awˬ miˇ ma hpehꞈ peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, g'a haꞈ daꞈ leh, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ ve hkawˇ htaꞈ g'a na daꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ-oˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ hawˉ lo nawˬ hui chehˇ ve hk'e, a shu yawˇ ve awˬ hpawˇ awˬ hawˉ lo chehˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, Hkriꞈ lehˬ yawˇ ve awˬ moˍ ve oˉ k'oˍ hpehꞈ ve hk'e, awˬ hpawˇ htawˇ awˬ miˇ ma ve oˉ k'oˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ lehˬ yawˇ ve awˬ to hpehꞈ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ, yawˇ awˬ hawˉ lo chehˇ ve hk'e, awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ htawˇ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo a shu yawˇ ve awˬ hpawˇ awˬ hawˉ lo chehˇ-oˆ. Awˬ hpawˇ teˇ hpaˍ-oˬ, Hkriꞈ lehˬ yawˇ ve awˬ moˍ htaꞈ haꞈ ve hk'e, nawˬ hui a shu yawˇ ve awˬ miˇ ma htaꞈ haꞈ-oꞈ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ daꞈ la kehˬ la tuˬ, iˉ kaˆ tsuhˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, Hkriꞈ lehˬ bon hkawˇ htaꞈ yehˇ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ tsuhˇ kehˬ piˇ ve yoˬ. Chi hk'e te tuˬ awˬ pon, yawˇ ve awˬ to chiˇ aꞈ piˇ ve yoˬ. Yawˇ aˬ htoꞈ ma te Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ piˇ ve le tehꞈ k'oˆ ve k'o, daꞈ kehˬ ve, yaꞈ kuiˬ maˇ cawˬ ve, awˬ kuiˉ awˬ haiˇ hk'e ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ ve awˬ moˍ hpehꞈ leh, awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a biˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo, awˬ moˍ oˇ ve yawˇ awˬ to htaꞈ yawˇ chiˇ aꞈ piˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon tsuhˇ kehˬ piˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, awˬ hpawˇ teˇ hpaˍ lehˬ, a shu yawˇ ve awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e, a shu yawˇ ve awˬ miˇ ma htaꞈ haꞈ cawˇ ve yoˬ. A shu yawˇ ve awˬ miˇ ma htaꞈ haꞈ ve chaw lehˬ, a shu yawˇ ve awˬ to htaꞈ kaꞈ haꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ canˇ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ caˍ piˇ taw piˇ leh hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ ve yoˬ. Hkriꞈ lehˬ, yawˇ ve awˬ moˍ htaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ te ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui lehˬ yawˇ awˬ to ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, hawˉ hk'aˆ lehˬ yawˇ ve awˬ pa awˬ e htaꞈ hpaˆ daꞈ taˉ leh, yawˇ ve awˬ miˇ ma htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ hk'aw lo, yawˇ huiˉ maˬ teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Awˬ lawn chi lehˬ, naˉ jaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ chi hk'e k'oˆ ve lehˬ, Hkriꞈ leh yawˇ ve awˬ moˍ ve awˬ lawn htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Nawˬ hui teˇ g'aˇ le le htawˇ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e, a shu yawˇ ve awˬ miˇ ma htaꞈ haꞈ-oꞈ. Awˬ miˇ ma htawˇ, a shu yawˇ ve awˬ hpawˇ htaꞈ yawˆ yan-oꞈ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Peuˬ leh, Liꞈ hpu teˇ kaˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'oˆ ve, Awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ-oˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e, a shu yawˇ ve awˬ hpawˇ awˬ hawˉ lo chehˇ-oˆ. Awˬ hpawˇ teˇ hpaˍ-oˬ, a shu yawˇ ve awˬ miˇ ma htaꞈ haꞈ leh, yawˇ hui htaꞈ hehnˇ chaweh taˇ te tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. G'uiˬsha teh taˍ ve yehˬ k'a lehˬ, hawˉ hk'aˆ teˇ g'aˇ k'o, yaˇ miˇ teˇ g'aˇ ceh hpehꞈ ve yoˬ. Hawˉ hk'aˆ leh hawˉ hk'aˆ, yaˇ miˇ leh yaˇ miˇ maˇ heˆ. Chaw yaˇ leh to nuˇ to shaˆ kaꞈ maˇ heˆ. Hawˉ hk'aˆ teˇ g'aˇ leh yaˇ miˇ nyiˇ g'aˇ kaꞈ maˇ heˆ. Yaˇ miˇ teˇ g'aˇ leh hawˉ hk'aˆ nyiˇ g'aˇ kaꞈ maˇ heˆ. Awˬ hpawˇ awˬ miˇ laiˉ g'aˇ laiˉ g'aˇ heuˆ guiˇ baˬ guiˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha teh taˍ ve kaꞈ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi chaw yaˇ hui lehˬ, G'uiˬsha teh taˍ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ yehˇ. A shu yawˇ te gaˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ, pehꞈ ve tzuhˆ ve awˬ hk'aˇ suh awˬ hpawˇ awˬ miˇ heuˆ guiˇ baˬ guiˇ ve htaꞈ te chehˇ ve yoˬ. Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, hawˉ hk'aˆ chawˇ hawˉ hk'aˆ maˇ k'oˆ, yaˇ miˇ chawˇ yaˇ miˇ maˇ k'oˆ, to nuˇ to shaˆ geh maˇ k'oˆ, ca heuˆ ca zuhꞈ ve yoˬ. Chaw yaˇ hui chi hk'e te ve htaꞈ pa taw, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo yehˬ k'a hpaˆ daꞈ leh, dawˇ haˍ kawˆ tuˬ laiˉ ceuˬ gaˬ la chehˇ ve yoˬ. Chi hk'e ve yehˬ k'a htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon maˇ naꞈ leh, hkeu ve awˬ ceuˬ htaꞈ ceh tiˉ g'a hkanˍ chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, miˬguiˬ yaˇ hui haiˬ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ te k'ai ve htawˇ, G'uiˬsha htaꞈ shiˍ peuˬ ve nawˬ ngaˬ hui lehˬ, yawˇ hui te ve hk'e maˇ g'aꞈ te leh, G'uiˬsha teh taˍ laˇ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve hk'e na yuˬ leh g'aꞈ te cawˇ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ, awˬ hpawˇ awˬ miˇ teˇ g'aˇ ceh tiˉ g'a cawˬ ve htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Te hpanˍ shehˍ hpaˇ lehˬ, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ htaꞈ te hpanˍ taˍ leh k'oˆ ve, Chi htaꞈ pa taw, hawˉ hk'aˆ lehˬ yawˇ ve awˬ pa awˬ e htaꞈ hpaˆ daꞈ taˉ leh, yawˇ ve awˬ miˇ ma htaꞈ caˉ daꞈ leh, yawˇ huiˉ maˬ teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Yawˇ huiˉ maˬ nyiˇ g'aˇ hpehꞈ ve maˇ heˆ, teˇ g'aˇ tiˉ hpehꞈ la peuˬ. Hk'e te leh, G'uiˬsha caˉ daꞈ piˇ taˍ ve htaꞈ chaw yaˇ maˇ g'a yuˬ hpaˆ daꞈ piˇ tehꞈ Yeˍsuˆ k'oˆ ve yoˬ. Liꞈ hpu teˇ kaˬ lo k'awꞈ k'oˆ ve, Haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve htaꞈ nawˬ hui jaw k'ai loˬ. Chaw yaˇ te ve awˬ kaˍ awˬ nu ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ lehˬ, a shu yawˇ awˬ to awˬ baˬ hpawˇ lo hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve lehˬ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ te yaꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, haˉ chawˇ haˉ paˆ cawˬ maˇ ve pa taw, hawˉ hk'aˆ teˇ g'aˇ le le awˬ miˇ ma heuˆ cawˇ leh, yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le htawˇ awˬ hpawˇ heuˆ cawˇ ve yoˬ. Awˬ hpawˇ lehˬ, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ cawˬ ve hk'e, awˬ miˇ ma htaꞈ hk'a dehꞈ caˉ daꞈ cawˇ ve yoˬ. Awˬ miˇ ma htawˇ, oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ a shu yawˇ ve awˬ hpawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ caˉ daꞈ cawˇ ve yoˬ. Awˬ miˇ ma lehˬ, a shu yawˇ ve awˬ to htaꞈ maˇ g'a uˉ peunˍ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ hpawˇ uˉ peunˍ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, awˬ hpawˇ htawˇ a shu yawˇ ve awˬ to htaꞈ maˇ g'a uˉ peunˍ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ miˇ ma uˉ peunˍ ve yoˬ. Awˬ hpawˇ awˬ miˇ teˇ geh zuhꞈ tuˬ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ taˇ tawˍ taˍ. Bon hk'a dehꞈ lawˬ hpehꞈ tuˬ, nyiˇ g'aˇ g'aˇ nyi ma cawˇ leh, teˇ tcuhˉ teˇ yanˇ teˇ geh maˇ zuhꞈ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ k'o, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ taˇ tawˍ taˍ. Awˬ to htaꞈ maˇ g'a puiˉ ve pa taw, Saˍtanˍ nawˬ hui htaꞈ maˇ g'a beˬ tuˬ, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ geh k'awꞈ chehˇ-oˆ. Awˬ miˇ ma teˇ g'aˇ lehˬ, a shu yawˇ ve awˬ hpawˇ htaꞈ maˇ g'a hpaˆ daꞈ tehꞈ heuˆ daꞈ peuˬ ve chaw hui htaꞈ ngaˬ tawˇ piˇ ve yoˬ. Chi lehˬ, ngaˬ ve tawˇ hkawˇ maˇ heˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, hpaˆ daꞈ peuˬ ve k'o, yawˇ awˬ hpawˇ maˇ k'awꞈ ca leh, yawˇ hk'aˇ yawˇ chehˇ cawˇ ve yoˬ. Maˇ heˆ k'o, yawˇ awˬ hpawˇ htaꞈ k'awꞈ cawˇ daꞈ la tuˬ te cawˇ ve yoˬ. Awˬ hpawˇ htawˇ awˬ miˇ ma htaꞈ maˇ g'a baˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ g'aˇ a shu yawˇ ve awˬ miˇ ma Hkriꞈ yaˇ maˇ hpehꞈ ve kaꞈ, yawˇ ve awˬ hpawˇ geh chehˇ gaˇ ve nyi ma cawˬ ve k'o, yawˇ htaꞈ maˇ baˬ cawˇ tehꞈ, awˬ kaˍ awˬ nu ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ k'oˆ ve yoˬ. Tawˇ chi ve htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ k'oˆ ve maˇ heˆ, ngaˬ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ miˇ ma htawˇ, a shu yawˇ ve awˬ hpawˇ Hkriꞈ yaˇ maˇ hpehꞈ ve kaꞈ, yawˇ ve awˬ miˇ ma geh chehˇ gaˇ ve nyi ma cawˬ ve k'o, yawˇ htaꞈ maˇ baˬ cawˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Hkriꞈ yaˇ maˇ hpehꞈ ve awˬ hpawˇ lehˬ, awˬ miˇ ma htaꞈ pa taw daꞈ la kehˬ la ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ maˇ hpehꞈ ve awˬ miˇ ma htawˇ, awˬ hpawˇ htaꞈ pa taw daꞈ la kehˬ la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chi beuꞈ lehˬ yawˇ hui daꞈ la kehˬ la peuˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Hkriꞈ yaˇ maˇ hpehꞈ ve chaw teˇ g'aˇ g'aˇ awˬ hpawˇ awˬ miˇ hpaˆ daꞈ gaˇ ve k'o, hpaˆ daꞈ piˇ-oˆ. Chi hk'e te hpaˆ daꞈ ve k'o, yaˇ miˇ maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ maˇ hpehꞈ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ hpeh ka taˍ ve maˇ heˆ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ kuˬ yuˬ taˍ ve lehˬ, cawˇ daꞈ hui daꞈ tuˬ awˬ pon kuˬ yuˬ taˍ ve yoˬ. Awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ-oˬ, a shu yawˇ ve awˬ hpawˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ g'a tuˬ naˍ, maˇ g'a tuˬ leh naˍ, nawˬ hui hk'aˬ hk'e te shiˍ hpehꞈ tuˬ le. Awˬ hpawˇ teˇ hpaˍ-oˬ, a shu yawˇ ve awˬ miˇ ma htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ g'a tuˬ leh naˍ, maˇ g'a tuˬ leh naˍ, nawˬ hk'aˬ hk'e te shiˍ hpehꞈ tuˬ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ, teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ htaꞈ hpehꞈ tcuh ve hk'e, G'uiˬsha lehˬ teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ htaꞈ kuˬ yuˬ taˍ ve hk'e ceh, chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le te k'ai sheˍ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ le le awˬ hk'aw lo ngaˬ awˬ hk'aˇ chi hk'e te teh taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ lehˬ, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ venˇbaˆ te shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yawˇ chaw yaˇ htaꞈ awˬ suhˍ awˬ shaˍ pehꞈ ve tzuhˆ ve htaꞈ yehˇ leh, chaw yaˇ venˇbaˆ te tuˬ beˬ chehˇ lawˇ chehˇ ve yoˬ. Yehˬ k'a awˬ hk'aw lo ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ hk'awˇ yuˬ lu yuˬ chehˇ ve yoˬ. Awˬ hpawˇ leh awˬ miˇ ma haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ yawˇ te luˬ gaˇ ve yoˬ. Chaw yaˇ hui yawˇ uˉ peunˍ ve awˬ hawˉ lo chehˇ leh, venˇbaˆ te tuˬ g'aˇ hteꞈ kanˉ te chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ co-e awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, chaw yaˇ hui htaꞈ yehˬ k'a ca ve hpawˇ lo haiˬ ve dawˇ hk'aˇ keu piˇ leh, chaw yaˇ hui G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ maˇ na. Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, hawˉ hk'aˆ chawˇ hawˉ hk'aˆ heuˆ daꞈ ve, yaˇ miˇ chawˇ yaˇ miˇ heuˆ daꞈ ve, awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma cawˬ taˍ ve kaꞈ nyi hk'aˇ maˇ suh leh, shu miˇ shu yaˇ htaꞈ hk'awˇ yuˬ ve, haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ peuˬ ve htawˇ, lawˇ kiˍ yaˇ hpehꞈ ve buiˇshaˆaˉnaˆ chaw hui htaꞈ heuˆ k'ai leh, awˬ leh meuˇ yawˇ hui oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'aˇ suh yehˇ k'ai ve, chaw teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, awˬ hpawˇ awˬ miˇ laiˉ g'aˇ laiˉ g'aˇ heuˆ ve yoˬ. Mvuhˇmiˬ teˇ peˆ peˆ awˬ hk'aw lo k'o, hawˉ hk'aˆ chawˇ hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ chawˇ yaˇ miˇ heuˆ daꞈ ve kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, a hkaw-anˬ piˇ leh te tcuh chehˇ ve yoˬ. Dawˇ hk'aˇ te hk'aˇ chi teˇ hpaˍ lehˬ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ geh laˬ ve dawˇ hk'aˇ hpehꞈ leh, G'uiˬsha htaꞈ te yaꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui chehˇ kuiˬ hk'aˆ awˬ hk'aw lo leh, ngaˬ hui chehˇ taˍ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ te chehˇ cawˬ chehˇ-aw laˇ? Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo Noˉaꞈ ve awˬ co-e htaˇ, miˬguiˬ chi hk'oˆ lo chaw yaˇ maˇ la ve teˇ yanˇ, yawˇ hui lehˬ yonˍ ve chaw leh maˇ yonˍ ve chaw hui htaꞈ heuˆ daꞈ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ hui te ve dawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ haiˬ leh chaꞈ chiˆ jaˇ ve htaꞈ G'uiˬsha g'a mawˬ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ iˉ kaˆ htaꞈ yehˇ leh yawˇ hui htaꞈ te luˬ te sheˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, Lawˇtaˍ ve awˬ co-e awˬ hk'aw lo htawˇ, Sawˉdonˍ leh Gawˇmawˇraꞈ venˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ haiˬ leh chaꞈ chiˆ jaˇ ve yoˬ. Hawˉ hk'aˆ chaw hawˉ hk'aˆ pehꞈ ve tzuhˆ ve htaꞈ te tuˬ, yaˇ nehˬ htaꞈ te leh chaw mawˇ hk'a peu-eˬ htawˇ haiˬ leh chaꞈ chiˆ jaˇ ve kanˉ htaꞈ tiˉ te chehˇ ve pa taw, G'uiˬsha lehˬ mvuhˇ naw ma lo aˬ miˍ leh maꞈ shiˉ g'uiˬ ce la piˇ leh, venˇ oˇ ve nyiˇ venˇ htaꞈ toꞈ baˬ tcuh ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ lehˬ yawˇ awˬ to pui lonˉ laˬ leh ngaˬ hui htaꞈ ca beˬ ca lawˇ la ve maˇ heˆ. Yawˇ lehˬ teˇ pawˆ pawˆ k'o, awˬ chawˇ awˬ paˆ htaꞈ maˇ k'oˆ, awˬ kiˇ awˬ naˬ daꞈ ve chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ htaꞈ maˇ k'oˆ, yehˇ lehˬ ngaˬ hui haˉ chawˇ haˉ paˆ te tuˬ ca beˬ ca lawˇ la puiˉ ve yoˬ. Teˇ pawˆ pawˆ k'o, neˇ haiˬ lehˬ mehˆ shiˍ nyi ve awˬ ceuˬ htaꞈ yehˇ leh ngaˬ hui htaꞈ beˬ laˇ lawˇ laˇ puiˉ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ Daˍviˆ ve awˬ lawn htaꞈ nyi htaˇ, teˇ nyi htaˇ jawˇmawˇ Daˍviˆ yawˇ zuhꞈ nawˇ la leh, yawˇ ve hawˉ yehˬ mvuhˇ hpe teˇ htaiˍ lo te toˇ guiˇ chehˇ htaˇ, yaˇ miˇ teˇ g'aˇ veuꞈ k'aˇ maˇ veuꞈ awˬ k'u nyi te leh iˉ kaˆ hehˉ chehˇ ve htaꞈ yawˇ g'a mawˬ htaˇ, yaˇ miˇ oˇ ve htaꞈ yawˇ ca kuˬ tcuh leh yawˇ geh zuhꞈ ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ, yaˇ miˇ oˇ ve awˬ hpawˇ htaꞈ htawˇ maꞈ bawˆ hehˇ jaˇ kuiˬ hk'aw k'ai tcuh leh oˇ kaˬ lo suh tcuh ve yoˬ. Peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yaˇ miˇ oˇ ve htaꞈ yawˇ heuˆ ve yoˬ. Daˍviˆ chi hk'e te ve htaꞈ G'uiˬsha g'a mawˬ htaˇ, yawˇ nyi ma maˇ cawˇ. Hk'e te leh, G'uiˬsha lehˬ Daˍviˆ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ ve awˬ ceuˬ yawˇ leh yawˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'oˆ gaˬ la piˇ leh, yawˇ sheˍ ve hk'e yawˇ g'a k'awꞈ g'euꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ ve, Taˇ dawˇ yaꞈ. G'uiˬsha htaꞈ hk'a mvuhˇ hk'a na te maˇ hpehꞈ. Chaw teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ awˬ yawˇ sheˍ ve hk'e yawˇ g'a k'awꞈ g'euꞈ tuˬ yoˬ. A shu yawˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ sheˍ ve k'o, awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ hk'aw lo luˬ ve sheˆ ve htaꞈ g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ. Awˬ ha hpu htaꞈ caˉ daꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ sheˍ ve k'o, awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo co tiꞈ ha tiꞈ htaꞈ g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ aˬ htoꞈ ma ve awˬ yawˇ htaꞈ sheˍ chehˇ le. Dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ leh luˬ tuˬ sheˆ tuˬ ve awˬ yawˇ htaꞈ nawˬ sheˍ chehˇ laˇ? Maˇ heˆ k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve hk'e na yuˬ leh, suh htaˇ hk'a gaˬ a shu yawˇ heuˆ taˍ ve awˬ hpawˇ leh awˬ miˇ ma htaꞈ ceh tiˉ ka tiꞈ yeˬ leh nyi hk'aˇ suh leh haꞈ ve chaw hpehꞈ chehˇ-aw laˇ? Chi hk'e awˬ leh hk'a gaˬ ka tiꞈ yeˬ leh haꞈ ve chaw htaꞈ ceh tiˉ G'uiˬsha nyi ma cawˇ leh dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ htaꞈ ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'oˆ naꞈ laˇ ve htaꞈ g'a tuˬ yoˬ.